Pandangan, bila nyang taidolakan hana mampu neuanggap droeneuh. Nyoe 02 ka dari jameun droeneuh peugah hana mampu. Oke. Bèk nak peugah jinoe 02 mampu. Nyan peugah droe ilèe, peugah droe ilèe, peugah droe. Nah, jinoe kan peugah 02 mampu. Nyoe baroe 01 mampu. Nyoe 02 hana pendidikan, hana nyoe, hana jih neupeugah. Hana segala macam lah, ya kan? Jinoe bèk nak peugah lé 02 bèrèh. Nyan lôn neupeugah baroe nyoe. Peue jeuet ka 02 hari ini muncul nyang ka hana jih tanggapan. Ya. Nyan harus neubi keterangan lé droeneuh. Kenapa harus 02? Hanjeuet neupeugah. Kiban neupeugah kelebihan 02, droeneuh beureukan neujelekkan 02. Nyan lôn neupeugah baroe nyoe. Kiban neupeugah 02, barang nyang neupeugah beureukan. Oke, KB. Nyan neupeugah meunan. Ya kan? Ika, ji lanjut ju. Kiban neupeugah keu 02 uroe nyoe lôn. Good. Lheueh pertimbangan 01 berarti leubeh hanco ketika lôn bri dukungan, maka hana pilihan laén. Lôn harôh lôn cok sikap win-win solution. Berarti nyang na 02. Kenapa kon? Lôn kalon 02 nyoe adalah di miyueb 02 nyoe le ureuëng nyang ideologis, ureuëng nyang berbicara tentang hak-hak kemerdekaan. Le teuntara-teuntara mantong di miyueb nyan nyang ideologis. Le rakyat-rakyat nyang mantong berideologis. Dasar poin satu nyan keuh, kemudian lôn anggap lôn leubeh göt lôn bri dukungan bak 02. Walaupun lôn peugah seulama nyoe limong boh dosa nyang hana jeuet tapiléh Muzakir Manaf lé sebagai gubernur, keu keuchik pun hana jeuet tapiléh. Tapi setelah lôn kalon bak 01, nyoe leubeh hanco daripada limong boh dosa. Bisa saja leubeh apabila nyoe tabiarkan. Karena ketika Aceh hanco ideologis, maka hanco segala-galanya. Karena di Aceh nyoe beda dengan provinsi lain. Sedangkan si Ubu sinyoe ingin dijadikan Aceh nyoe beusaban lagée Medan, maka dipeukong PP, Pemuda Pancasila. Nyan perspektif pandangan lôn. Karena hak demokrasi, hak menganalisa, hak mengeluarkan ide dan pendapat, nyoe hana jeuet ureuëng larang. Ha, jadi nyoe keputusan lôn. Nyoe dasar-dasar lôn bri sokongan kepada 02. Ha, maka di sinan nyang lôn inginkan kemudian tentara-tentara yang tersia-siakan selama nyoe beujeuet diakomodir kembali. Mudah-mudahan dengan lôn tamong mungkin bak 02, harapan lôn bak 02 keuh beujeuet diakomodir bunoe nyang poin sa, yaitu mengakomodir tentara-tentara selama nyoe nyang gohlom na hak udebnya nyang layak. Meunan Teungku Adi Gepeng nyang membuat lôn bri sokongan kepada 02 nyang bék uroe nyoe lôn teruskan bak 01 dengan alasan lôn bunoe. Meunan Teungku Adi Gepeng. Zaki, bacut bak lôn jeuet. Jeuet, silakan. Jadi meunoe Zaki, jadi geupeugah lé gobnyan pertanyaan jih, pakon neupeubrok 01? Kamoe kon peubrok. Karena brok lah, makanya kamoe teubiet. Meunyo gét, mungkin Zaki, ulôn dan kawan-kawan mantong inan. Nah, karena na alasan-alasan tertentu yang mungkin lôn bahkan lôn peugah, hal-hal yang kamoe sampaikan meunoe hana mandum sampaikan. Kamoe jaga si etika-etika nyan. Nyan Muhammad nyang bak ditanyong, watée ditaat mo Zaki rak 01, Mualem geupeugah 02, pulan puléh. Netral mantong droeneuh Cék Kodam. Hana watée droeneuh peugah. Lanjut Teungku Muhammad. Nah, jadi beutôi, beutôi lagée Zaki nyan. Jadi gobnyan peureulée Beda Teungku Raja, deungoe droe lé, bah geujelaskan Teungku Muhammad lé. Bah geujelaskan lé, enteuk jatah droe peugah haba. Lanjut Teungku Muhammad. Tapi lôn ingin tegaskan bahwa bagaimana kita dukung Om Bus, sedangkan Om Bus hanya geupike keu Kausar. Hana geupike keu rakyat Aceh. Nah, uroe nyoe bunoe dah peugah. Meunyoe Om Bus meunang, konsultan hukum PT Pema tetap Sultan Muhammad Yus, adik Kausar. Dan yang mengatur-atur kepala dinas dan yang mengatur-atur mana-mana proyek kan adalah Kausar. Sehingga apa? Ketika na ureuëng-ureuëng hal lagée nyan, maka akan terjadi potensi-potensi korupsi yang lebih besar kemudian. Hanjeuet lagée nyan. Beda. Beda uroe nyoe dengan gerbong-gerbong Mualem. Gerbong Mualem bersama-sama hana berpihak bak saboh ureuëng. Ya, jadi ketika nyoe hal-hal nyoe tabangun bersama-sama, maka potensi korupsi menjadi ubit. Nyan nyang pertama. Uroe nyoe meunoe mantong. Ketika Om Bus menjabat, nyan lam watée 5 buleuen nyan, padum droe kepala dinas yang memang uroe nyoe tapeubloe-peubloe jabatan. Nah, hal-hal nyan bèk teujadi lé di Aceh. Untuk tabangun Aceh leubeh gèt. Nyan bèk teujadi lé. Nah, makanya uroe nyoe, karena kamoe Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karena kamoe Assalamualaikum, Presiden. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan mandum-mandum bangsa Aceh. Nyang ka deukeue, nyang payah deukeue Presiden. Selamat. Sehat, Presiden. Karena kamoe meuteupeue bahwa na keubobrokan nyang teujadi di sideh, maka jih uroe nyoe kamoe pinah. Dan watèe geutanyoe pakon han laén segala macam, hana pilihan laén. Cuma dua boh. Meunyoe na pilihan leumboi lapan, kadang bak leumboi lapan. Nyoe nyang na pilihan sa ngon dua. Sehingga sikap politik nyoe memang harus diambil untuk memperbaiki Aceh ke depan. Mungkin man tapiléh hana tapiléh uroe nyoe, salah sidroe daripada kedua ureueng nyan akan menjadi gubernur Aceh. Maka jih uroe nyoe payah tapiléh lah antara saboh. Dan nyan hak politik masing-masing. Kalau abang-abang ingin teupeue bagaimana bobroknya di 01, tamong. Tamong bak tim-tim yang terdekat segala macam, ikuti. Lagèe Syeki, Syeki na inan bak sekretariat sabe-sabe, bahkan hana geubalek-balek u Jakarta memang bak sekretariat sabe. Bahkan ulôn watèe phon-phon pembentukan relawan Rumah Kita Bersama, tanyong bak Syeki. Lôn silap lôn droe nyan, Syeki di miyueb geuduek watèe nyan rapat lewati. Watèe pembentukan struktur. Beutôi Syeki? Nah, watèe nyan ditanyong, peue Syeki tatamong lam struktur? Han dipeugah lawét segala macam. Lôn pun tanyong pakon Syeki hana ditamong. Ya kan, peue na alasan-alasan tertentu. Nyan lôn hana lôn tanyong cit lom bak Syeki pakon. Karena bagi lôn, mandum-mandum ureueng nyoe payah talibatkan untuk membangun Aceh. Han jeuet tabangun Aceh nyoe sidroe. Aceh nyoe harus tabangun bersama-sama. Harus Nyoe bacut, Bos. Pikiran-pikiran gob. Bos, nyoe bacut lôn koh ka? Nyoe bacut lôn koh. Nyan, droeneuh bicara struktur pemenangan. Kamoe hana peureulèe struktur nyan, siapa saja. Hana peureulèe kamoe nyan untuk struktur nyan. Kamoe masyarakat. Droeneuh bertindak sebagai masyarakat. Inoe peue droeneuh tim pemenangan, peue masyarakat. Droeneuh tim pemenangan inoe. Jinoe keuneuk peugah lom, Bang, bahwa hal-hal yang memang hana relate dengan tujuan-tujuan geutanyoe ingin membangun. Banyak hal-hal yang terjadi. Ha, berarti coba untuk Syeki akan buka. Mungkin keupeugah Syeki leubeh dari 15 akan geubuka mandum. Lôn seunang ketika Syeki akan buka. Karena ureueng nyoe kon lôn mantong, kon Syeki mantong, na ureueng-ureueng laén nyang teupeue hal nyan maka jih dipinah. Nyan lôn peugah, kon kamoe peubrok. Memang hal nyan harus kamoe sampaikan kepada masyarakat Aceh. Na hal-hal yang lebih berbahaya yang telah didesain oleh mereka untuk kemudian Aceh nyan buruk di masa depan. Nah, Aceh nyan dibuat lebih galak-galak di masa depan. Hana lé ideologi sebagai presiden peugah, di mana bangsa nyoe adalah bangsa yang na ideologi, bangsa nyoe adalah bangsa yang na pejuang. Nah, ya kan? Makanya ulôn peugah, kon kamoe keuneuk peubrok, akan tetapi nyan hal-hal yang beutôi-beutôi na teujadi. Nyan kamoe peugah mantong. Hana su, hana su. Nyoe juang, eh? Ben beurapa tim deh nyoe. Jadi kamoe hana peureulèe kamoe tim siapa saja boleh. Nyan hak-hak politik ureueng nyan, eh? Syeki hana su, Syeki hana su. Tok mik nyan, hana su. Adi Kepeng lucu diskusi. Gaya han geupeugah, han geubi peugah tim sukses. Yang mengerti internal daripada sibus programnya adalah ureueng-ureueng yang na tergabung di dalam tim ses. Maka kamoe nyoe punya hak menyampaikan pandangan lain di saat kamoe ka meukalon kondisi Aceh ketika dipimpin oleh ureueng nyan nyoe akan berbalik lagèe harapan. Nyoe wajéb tabri pandangan dan wajéb jeuet tateubiet geutanyoe secara politik praktis Teungku Adi Kepeng. Kon nyan persoalan bunoe nyang tanyong droeneuh. Kiban hana Nyan kekecewaan droeneuh bak tim ses, ben na peugah keunoe. I kamoe meujikeu, Lucu droeneuh rupanya. Eh? Bah beutôi, nyan ureueng-ureueng hanjeuet haba gobnyan jeuet tadeungoe, haba geutanyoe hanjeuet deungoe. Lanjut nyang laén. Teungku Raja Uteuen. Syeki nyan ureueng hai pajoh nyan, hai tamong nyan, hai tamong ideologi nyan. Hai bisa saja ureueng nyan ureueng PP kan, geupeugah eunteuk lôn rakyat biasa kan. Hana masalah, tapi gobnyan geutanyong bak geutanyoe. Dia han geupeugah, han geupeugah tim ses lam koma lôn. Ureueng-ureueng nyang ka tuho, nyang ka tuho politik galak. Kiban cara geurangkul bansa, geupeusaboh bansa, kon geupeupeucah bansa. Uroe nyoe di ureueng lagèe-lagèe nyan, padahai peureulèe beumeukelompok-kelompok. Tanyoe hana tujuan lagèe nyan beumeukelompok-kelompok, ka meunan. Jadi, na ingin lôn sampaikan, kan bukan hanya Syeki dan bukan relawan-relawan mantong yang akan teubiet dari Ombus nyoe. Bahkan, na partai-partai nyang akan dipeudeb lé meusén teukeureuja keu Ombus, karena jiteupeue hal-hal lagèe nyan. Nyoe payah lôn sampaikan. Pakon, meuseu Syeki mantong, ulôn mantong dan kawan-kawan jeuet lah. Tetapi ureueng-ureueng laén, ketika ureueng-ureueng laén le nyang teubiet, peu kheueh nyan saboh hal nyang ibarat hana teujadi sipeue-peue dalam nyan. Nyoe partai-partai lôn peugah, partai-partai na nyang ka bangun komunikasi deungon 02. Na nyang teujadi nyan. Cuma hana jeuet taseubut partai-partai toh mantong. Tetapi komunikasi telah teubangun. Mungkin usungan jeuet hana teurik. Meunyoe hana bri meusén partai, kiban? Ya, nyan beutôi. Jadi, pengen lôn peugah, Oke, oke, Teungku Muhammad. Kalau, oke, Teungku Muhammad, seubeutôi jih meunyoe lôn peugah lom leubeh dahsyat lom, nyan singoh bubar mandum. Bubar mandum nyang na di dalam tim pemenangan. Tapi nyoe ka lôn sampaikan cit, tapi hana lôn sebut secara rinci, pihak-pihak uroe nyoe nyang mandum ka keucewa. Nyoe keu lôn peugah tanggai 15 tu watèe lôn peugah deklarasi, nyoe akan lôn paparkan mandum alasan-alasan jih nyoe, akan lôn paparkan mandum. Semoga bansa Aceh geuteupeue bahwa peue alasan nyoe teubiet dan peue kemudian alasan tadukong kembali bak 02. Nyoe akan lôn sampaikan tu. Oke. Nyoe lôn jok dilèe keu Teungku Saiful Antara. Nyang laén, peue droe Teungku Raja Uteuen na keuneuk peugah haba. Meunyoe peugah haba, peugah haba ilèe. Lanjut. Mampu lôn deungoe dari ureueng nyoe lé, kiban arahan geupeugah haba. Maté kon teuntang peukara kiban. Idong meunyoe kon teuntang peukara keulompok, nyoe teuntang peukara ureueng Aceh beumeusaboh lagèe droeneuh bunoe keumbangkan nyan na, nyan na meunarék bacut. Cuma meunyoe cara peupeucah beulah bansa uroe nyoe, hana lé bak geutanyoe, hai tadeungoe lé kiban cara uroe nyoe. Meuseu memang na ureueng nyang peugöt buet di luwa, nyang peugöt hubungan diplomat, silahkan. Jadi dari dalam nanggroe bèk kaco, supaya kan lagèe wali peujak buet awai, wali peujak buet berarti geurangkul bansa, hana geupeupeucah bansa. Uroe nyoe tanyoe marilah meusaboh, nyan sidroe ureueng chik nyang meupeugah lagèe meukeubeunahan nyoe. Apabila geudeungoe ureueng tuha nyang na di luwa nyoe, kiban cara untuk geupeusaboh bansa uroe nyoe, bèk lé kaca-kaci. Ya. Oke. Oke, Raja Uteuen, sigohlom lôn jok keu Teungku Dedi, leubeh awai Teungku Saiful Antara. Silakan berpandangan Teungku Saiful Antara, meunyoe na deungoe dari awai penjelasan lôn. Assalamualaikum. Jadi, lôn Waalaikumsalam. Apa? Lôn keuneuk toilet. Oh, neujak Teungku Muhammad, neuduk lé. Lôn peunasihat cit sagai. Nyoe keubeutulan ka geupeuék lé Bang M nyoe. Tapeumulia rum aduen kan. Lôn ingat lom nyang mantong Syeki nyoe, Syeki. Lôn lakèe meu'ah meunyoe na salah-salah kata mandum kawan-kawan lôn boh. Assalamualaikum. Ya, cara. Ya, ya. Ya, pada prinsip jih lôn pikir kan memang politik itu dinamis. Jadi ketika Adun Syeki kemudian berubah sikap atau na ureueng laén berubah sikap, nyan bukan hal yang tabu dalam politik. Ketika gobnyan mungkin phon geukalon sang meunoe watèe geujak kakon, kan meunan kira-kira. Atau seubalik jih, lôn pikir nyan hal nyang biasa. Ya. Cuman uroe nyoe meunyoe meunurot lôn, bulan lôn agak nyaman bacut lôn peugah haba, hana termotivasi A dan B atau 01, 02. Jadi paling tidak uroe nyoe, meunyoe memang ingin memenangkan kandidat, sang watèe jih berkampanye untuk kandidat. Baik kampanye positif, yaitu branded kandidat, atau kampanye negatif, yaitu menguliti kekurangan daripada lawan politik. Dan nyan sah, jeuet dilakukan. Nah, jadi silahkan. Oh, ureueng 01 pasti akan geumita-mita kekurangan daripada Mualem, kekurangan daripada Dek Fad. Maka ureueng 01, ureueng 02 juga akan kekurangan hal sama. Dan nyan dibenarkan, mencari kekurangan dan kesalahan itu adalah bahagian daripada negatif kampanye yang dibolehkan. Maka ketika meu'ah meuseu geutanyoe tajak peusibuk droe katakanlah ngon Bang M nyang dari 02 geujak bak 01, atau ngon Adun Syeki geujak dari 01 02. Lôn pike nyang jeuet keu gubernur bukan Adun Syeki uroe nyoe. Calon gubernur nyan Mualem Dek Fad di 02 dan Bustami Fadil di 01. Keudeh seharus jih pembahasan. Oh, peukara peureulée tateupeue lah kadang-kadang. Peue teuma nyang teujadi karena ka meuturi ngon Adun Syeki. Jujur lôn teumanyong langsung, beutôi Adun Syeki? Lôn tanyong secara langsung, peue alasan bang kok ka meugeusé? Nah, geujaweueb bla bla bla. Ya selesai, karena yang mengalami kan taneuk peugah barangkapeue tanyoe. Nyang jalani droe, nyang alami droe. Pane mungkin tanyoe leubeh teupeue. Nyang leubeh teupeue droe ngon Tuhan sagai. Ya. Jadi lôn pike ketika ka geujaweueb, rasional atau tidak, nyan kon peukara nyang peureulée taperdebatkan. Nyan, oh, peureulée ingin tahu lebih dalam mungkin. Tinggai tatelepon rot likot lagée lôn. Lôn tanyong pakon geupinah. Beutôi Adun Syeki? Ya, jadi lôn rasa nyan leubeh indah dan harapan lôn nyan berarti nyang bék hoak, nyang bék memfitnah, tapi menguliti meunyoe ureuëng droe memang 02, silahkan yang pertama branded kehebatan 02, baik di Mualem, baik di Dek Fad, silahkan. Yang kedua, cari kelemahan-kelemahan yang ada di 01. Gét kelemahan yang dimiliki oleh Pak Bus atau yang dimiliki oleh Syekh Fadil, peureulée neuminta kekurangan nyan dan karenanya memang diizinkan. Ya. Karena ketika geutanyoe takampanye, gunakanlah dua boh nyan. Nyang han dibi nyang keulhée. Fitnah, hoak, nyan lah hanjeuet. Ya. Jadi lôn pike lagée nyan. Dan lôn kureueng tertarik ketika ureuëng droeneuh, nyoe meuah lôn penyimak yub, dari bunoe kon lôn duek yub. Leubeh tertarik untuk membahas kandidat, bukan membahas tim ses. Karena ketika membicara tim ses, geutajai pih depan nyoe 3 buleuen teuk kampanye han sép watée nyoe. Sabab tim ses nyoe meuribée-ribée. Tapi meunyoe kandidat nyang tabahas cuma peuet droe ureuëng sagai. Ya, dan cuma dua boh nomor sagai. Lôn rasa lagée nyan Adun leubeh kureueng. Mudah-mudahan bék na salah paham. Luar biasa. Hana maksud lôn benarkan Syeki atau lôn salahkan Syeki, meunan cit rakan-rakan nyang laén. Luar biasa pencerahan politik, nyan edukasi politik nyang mungkin hana mandum geutanyoe tateupeue. Teuntée geutanyoe peureulée tameurunoe nyang hana teupeue. Nyang maka lôn peugah geutanyoe meunyoe posisi droe teuh memang hana tateupeue, ya berarti duek di posisi hana teupeue atau meurunoe. Ha, jadi bék tapaksakan kepada ureuëng nyang ka teupeue beulagée geutanyoe hana teupeue. Ha, artinya lôn nyang merasakan di dalam 01 meunoe, ya lôn akan mengungkapkan ketika na ureuëng nyang pakon alasan. Tapi mandum nyan lôn kon gubernur, kon calon gubernur. Ha, teuntée di lôn akan lôn ungkapkan ketika lôn dukung salah saboh gubernur, lôn akan lakukan di sisi-sisi baik nyang na harapan kebaikan. Meunan cit ketika na neutanyong pakon alasan lôn hana kudukung 01, lôn harus kusampaikan menurut perspektif lôn ketika lôn peureulée jaweueb. Tapi karena bék sampai simpang siur, maka lôn buka Komal untuk lôn jaweueb-jaweueb alasan nyan. Nyan ban lom göt akai lôn, payah na peureulée lôn jaweueb. Nyan hak lôn jih. Ha, oke. Lanjut, nyang leubeh awai lom, Teungku Mimi. Lôn standby di yub karena kebetulan na jamé yoh, lôn sira tapi tetap lôn simak-simak. Oke. Gét, terima kasih Adun, rakan-rakan nyang laén. Saleuem kompak bansa Aceh. Assalamualaikum. Oke. Nyoe lôn jok dilée keu Teungku Mimi, baru untuk Tari, ya. Lanjut Teungku Mimi. Hana, Teungku Mimi hana, berarti Teungku Tari. Ho, Teungku Tari. Assalamualaikum, Pak Presiden. Waalaikumsalam. Dan mandum bansa Aceh hana lam rumoh. Nyoe di ada preh uroe sang Pak Presiden nah. Ya. Berarti singoh tanggai 14. Hana treb lé ka troh teulangkah bak uroe ha. Lôn teutap bak 02 dan pun teutap dan meudang bak partai droe lokal. Hana lôn peugah kandidat 01, lôn hana peureulée peugah, lôn hana kuturi ureuëng nyan. Nyang na kuturi tok 02. Boh khieng, boh brok teutap 02. Jadi alhamdulillah Syeki ka neutem saboh ideologi droeneuh untuk ka lagée sot, lagée masa awai phon turun GAM dalam pemerintahan. Jadi nyang keupingin ke depan Syeki, Baik pun ureuëng droen lam tim na SK jeuet tapeugah tim nyoe. Walaupun kamoe peubuet di luar jalur SK uroe nyoe. Nyan hana tacok saboh peutimbangan, oh, ureuëng nyoe na SK atau kamoe hana SK. Boh SK lam sagoe PA tan, boh lam daerah tan, wilayah tan, pulau pusat, hana aju. Nyoe kon meuneumat SK, nyoe meuneumat agai uroe ha demokrasi bak tanggal 27 nyoe. Adak jeuet apabila ureuëng nyan meunang geubri lé Po teuh. Nyang tujuan lôn nyang geupingin bak ureuëng nyan hana le gaji. Beukeutem peusaéh ateueh nama aturan-aturan nyang keuneuk peujak buet dalam peumeurintah Aceh antara ngon pusat bék sampai talô politik nyan agak. Meunyoe politik leumoh tanyoe dalam peumeurintah Aceh, mungkin saja lheueh sistem gob waktu singoh. Bék sampai Mualem nyoe meucaroh gohlom, lagée takalon masa gohlom treb geuduek masa droe Bang Wandi. Nyan nyang taharapkan. Dalam selimut, dalam ngon nyoe ada selimut permusuhan cit, permusuhan dengan ideologi, sistem. Ong ka toe-toe ureuëng saja Mualem. Nyang itu beuék tawasi sama saban. Bék hanya tim, hanya uroe ha mantong hai takarak cit ciki. Nan cit rakyat Aceh untuk geupike ladôm keu 02. Nyang taharapkan ke depan adalah kiban dalam pemerintahan Aceh, oh, tujuan bendera, bendera, lambang dan serta segala macam baru pike isi alam. Meunyoe nanggroe Aceh lam pemerintahan Aceh hana miri, hana deuh lambang segala macam nyang butuhkan ateueh nama tabeng negara, nyan hai teucut meunyoe masalah péng. Amba, menurut lôn lagée nyan, masalah péng cit kana keudroe, asie alam cukôp le cit ki. Meunyoe bagian tumpôk péng nyan, nyan ka bicah ka deuh bék sampai tanyoe sistem kelompok adak geuduek Mualem singoh. Nyan sistem kelompok bék lé na. Ya, amba. Kelompok ka meuramah dulu. Ya, harapkan nyang tanyong. Okey. Menurut lôn, lagée nyan, Cik Ki, pandangan bacut. Okey, Teungku Dari. Jôh lôn jôk ilée keu Teungku Ayah, Uma Lôn Batuk. Okey, Teungku Ayah. Silakan peugah haba. Okey. Oh, ayah, ayah peue? Lanjut. Ayah Raihan. Silakan. Lanjut, Teungku Ayah Raihan. Lôn lakée meu'ah cit, Syeki. Nyoe daran peue jaringan agak nyan bacut, Syeki. Lôn dari lôn lagée nyoe, Syeki. Siapa pun meunang, peue 01 Umbus, peue 02 Mualem. Beujeuet keu peumimpin nyang beutôi masih bék cok péng rakyat. Meuseu dari lôn kan, kali nyoe ka seb lah masih awai peugah merdeka, merdeka Aceh, walaupun hana merdeka, masih até rakyat nyoe bu merdeka mantong, nyan mantong nyang jeuet peumimpin singoh. Soe beurangkasoe. Peue keu 01, peue keu 02. Cuman harapan ulôn tuan nyan mantong bék sampai tanyoe karena pemilihan legislatif ataupun pemilihan eksekutif man karu sabe roro. Hai lôn pun setuju lagée Teungku nyang ka geuteubiet meunoe. Teuseurah tanyoe di saat kampanye saling-saling mencari kelemahan, baik Umbus, baik Syekh Fadil ataupun kelemahan Mualem ataupun Dek Fad, nyan hal biasa dalam pemilihan pilkada. Balian tanyoe damé lom, hana meukeun-keun, ka lagée biasa lom warga Aceh. Mungkin nyan mantong dari ulôn tuan. Luar biasa. Beutôi nyan, ketika ureuëng droeneuh neucok posisi rakyat nyang hana ingin terlibat memberi pemahaman dan edukasi tentang politik, Nyoe hana meudaleh jih. Tapi hana cit mandum ureuëng harôh lagée droeneuh sikap jih. Harôh na cit sikap nyang memang ikut terlibat untuk memberi pandangan dan pendapat terhadap salah sidroe calon. Meunyoe calon A menurut ureuëng nyan göt, berarti harôh geubi paparan-paparan dan penerangan kepada rakyat, semoga bék salah piléh. Nyan peureulée cit. Jadi meunan Teungku Ayah Raihan. Oke. Lanjut Teungku Bang Boy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bang Ceh, sehat? Sehat. Ya, yang penting Ceh, kiban cara Ceki beumeusaho balek ureuëng tanyoe Aceh bandum kah? Nyang sayang that ureuëng ka hana lé kah? Nah, beubeusatulah. Hai talakée doa, dak Mualem pun kamoe meunang. Nah, di nyang meunang beugeungilah rakyat beugeungi kah? Karena sayang that, kiban bah. Ureuëng tanyoe nyang ka hana lé watée konflik sayang, talakée doa kan meuluwah keubu ureuëng nyan. Beugeungi ngon aneuk-aneuk, meuseujih takalon tu nyang keumantan-keumantan nyoe istilah jih takalon nyang rumoh-rumoh jeuet beugeubantu. Nyan kiban cara ureuëng tanyoe beubeusatu ma balek lah. Bék karu-karu, bék tateunak-meunak meukeudroe-droe. Ingin lé gob ka malée tanyoe, ingin di luwa. Kiban cara lah beusatulah bandum. Pat na keusalahan, nama manusia soe hana salah. Taselesaikan masalah, hana masalah han jeuet taselesaikan, mandum masalah jeuet taselesaikan. Nak nyang panyang dapeubaneuk, nyang baneuk dapeugadah tu kan gadah keudroe. Hai meunurot lôn lagée nyan lah. Supaya hana haba hana meunan cit. Hai lôn sebagai warga Aceh, masyarakat Aceh. Nyang penting hai beuna sayang mandum lah keu bansa droe. Hai mungkin lagée awak droeneuh ka muphom. Han jeuet bunoe masyarakat nyang peurunoe nyang göt. Pasti deungon masyarakat nyan. Asai jangan cara keurasan. Nyoe keurasan hana, nyan hana menyelesaikan masalah lah. Oke, nyan mantong Ceki, makasih banyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Ceki. Luar biasa. Bang Teungku Ceki, silakan. Sehat, Nabil Allah. Sehat, silakan Abu Cut. Gét. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum gurée-gurée lôn mandum nyang na di ateueh ataupun na di barôh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi nyang keuneuk lôn peugah bacut, meunyoe bak lôn pribadi, nyang paleng penting untuk nanggroe Aceh saat nyoe adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi meunyoe mantong na foto Bustomi teusebar di seluruh wilayah Aceh, nyan sampai pajan mantong hana ka meurumpok rahmat daripada Allah. Nyang na malapetaka nyang hana pri-pri, azeub-azeub nyang akan rhot seucara hana putôh-putôh inoe di Aceh. Pakon tapeugah lagée nyan? Karena ka lahé saboh kalam-kalam nyang na bak debat keudua baroe, keutika geupeugah geutanyoe peureulée sidroe peumimpin inoe di Aceh kon sidroe peumimpin. Jadi oleh Bustami ka dianggap ureuëng nyang keuneuk peudong syariat Islam inoe di Aceh, tapeujak buet indatu, cita-cita indatu nyang ka meulabu darah di jameun, dianggap mimpi lé Bustami. Jadi seucara hana langsong, nyoe ka meurendahkan nilai-nilai syariat Islam, ka meurendahkan syariat nyang geuba lé Nabi Muhammad. Sehingga dianggap nyan mimpi jih Bustami hana diéh ateueh batée lagée Nabi éh jameun ateueh aneuk batée watée geuba syariat Islam. Diéh ateueh gato dipajoh mangat uroe nyoe. Tapi pakon keutika geutanyoe takeuneuk peutrok cita-cita indatu tategakkan syariat Islam kafah inoe di Aceh, nyan dianggap mimpi. Nyoe adalah malapetaka nyang paleng rayeuk. Meunyoe masa Nabi, na keujadian cit lagée-lagée nyan. Nabi ka dikheun ahli nujum, ka dikheun ahli mimpi watée mantong sahabat Nabi mantong limong droe. Cit langsong geupoh lé Khalid bin Walid lam tui koh teungku. Geutanyoe uroe nyoe han rela meunyoe dikheun keu mak geutanyoe, keu gurée geutanyoe, tapi pakon 'oh dikheun keu syariat Islam nyoe sibagai mimpi dongeng seumata tanyoe rela. Nyoe kheueh malapetaka meunyoe terus tabiarkan. Meunan lé bacut bak lôn Teungku Zaki. Luar biasa, ampôn cut, nah. Memang saboh sisi bunoe ka lôn peugah, ampôn cut. Aceh nyoe nyang hanjeuet tapisahkan ideologis. Ideologis. Meunan lé bacut bak lôn Teungku Zaki. Göt. Luar biasa, ampôn cut. Maka lôn peugah bunoe, Aceh nyoe hanjeuet tapisahkan ideologis. Nyang meumimpin Aceh nyoe ureuëng nyang meuideologis. Di Aceh nyan ideologis jih na dua boh peuhaman, ideologis secara akidah, ideologis secara hak keumeurdekaan di Aceh. Nyoe nyang hanjeuet tapisahkan. Ketika calon gubernur setingkat gubernur di Aceh hana memiliki nafas ideologis nyan, maka nyoe payah tapeuhareuem huköm jih hanjeuet tasokong. Harôh peuhareuem. Nyan saban lagée ampôn cut peugah. Maka setelah lôn dalami bak UMBUSH, memang jih hana ideologis jih. Jih ureuëng administrasi, ureuëng nyang menjalankan amanah daripada saboh-saboh kebijakan pemerintahan sebenarnya, yaitu pemerintah Indonesia. Maka jih leubeh cenderung jih menghilangkan ideologis. Ha, nyoe alasan-alasan nyang kata kunci. Ha, jadi semoga ureuëng droeneuh beuneupahami, meunyoe meurasa droeneuh ureuëng Aceh nyang meuideologis, berarti nyan hanjeuet tapiléh sidroe gubernur nyang lagée si Bustami. Bunoe ka ibi penjelasan oleh aktivis, Teungku Muhammad bunoe, yang berpotensi awaknyan hanya dimikirkan untuk kepentingan kelompok kecil, malah keluarga yang terdekat. Nyoe sangat berbahaya untuk mengelola saboh-saboh pemerintahan di Aceh. Sangat berbahaya. Ya, nyan lôn peukuat ata Teungku Ampôn Cut peugah. Oke, na nyang laén? Nah, ya, Zaki, beutôi lagée nyan. Jadi kan peukara uroe nyoe meunyoe hana tapasoe ideologi bak aneuëk-aneuëk bansa uroe nyoe, hana lé gadôh maruah Aceh teuma. Pane syariah teuma, pane dong syariat dong. Itu tanyoe kamoe hujat tabé droe keudroe, tanyoe hana ureuëng pasoe ideologi, ideologi Aceh Merdeka ataupun ideologi politik nyoe. Nyan peugah ka? Tapi, ka gadôh baju kupi, ka meuhujat-hujat, tapi keudroe mupoh-poh, tapi keudroe-droe, padahai na maruah lom bansa Aceh. Kan nyan nyang payah tapeugah. Maka jih uroe nyoe mari saban-saban tapeusaboh droe kiban cara droeneuh nyang di luwa berarti ka neuwoe keunoe nanggroe untuk neuajarkan aneuëk bansa kiban cara tanyoe beumeusaboh uroe nyoe. Na cara tapeugah untuk tabangun Aceh, untuk tapeugöt Aceh. Nyan sagai Zaki, bak lôn harapan hai tameulakée bak Allah, beujroh Aceh keu meunan. Oke. Nyoe mandum ka lôn peugah haba sigoe sapo. Jadi nyoe lôn closing, karena lôn harôh lôn istirahat ilée, lôn jak mita.